Kaladua, Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing misadyang metung a bangketi para karing sablang tau, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, anyaran mi na sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang ya mitmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangketi karing banua. A nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampong masaya. Uling linigtas na kami, ipamangwa mi ne ing Ginu, ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing keyang kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Ing Ginu atula na katamu, kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukit ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau mintala kaya, darala ro kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapa na la. Mengapamulala la ring tau panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata. At pinuri reng Dios ning Israel. Inaus nong Jesus lumapit kaya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti, atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Kitang da kaya ring alagad na, "Nukarin tamu komang sapat a pamangan keti king disyertu para pakanan la ring anti kareting karakal a tau?" "Pilan la pa ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan a asan a mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan. At kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binye no karing alagad. Ding alagad, pemie ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akat mura. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kasalukuyan pong tinatambak itong mulahan ng mga dating Benedictine sisters, no? Ito, naka mga more than 50 truckloads na, no? At per truck ay 6,000. 6,000. Yun pong nagtatambak, eh, nilibre yung pagpatag. Na nilibre, merong backhoe, no, siyang nagpapatag. Nakausap ko po yung operator. Nagpapasalamat ako kasi libre. Tsaka binabasag-basag niya yung anumang nakausli pa. Libre. At alam niyo naman po, pag ganyan ang sasabihin, pag nagpasalamat ka, "Ala pu ita, Among, malati yang bage yan." Na, wala yon, maliit na bagay lang po yun. Na, normally po, maririnig natin yan. Pag meron tayong tinulungan, pag pinasalamatan tayo, kung minsan sasabihin nila, "Oh, wala yun, maliit na bagay lang yan." Na feeling natin, maliit na bagay, walang kwenta. Yung mahalaga, yung mga big things, no? Yung mga big things. Pero aminin po natin, maliit man o malaki, mga bagay, hindi pwedeng itsipwera, no? Parehong mahalaga, no? Parehong mahalaga. Ika nga po, hindi mo mabubuo ang 1,000 kung wala yung piso. Mahalaga pa rin yung piso para makumpleto yung 1,000. Ano? Kaya hindi mo pwedeng itsipwera si piso. O, para makumpleto si piso, kailangan mo yung isang sentimo, sentabo. Parang ganyan. Na. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito ang Panginoon, ipinakita niya, hindi lang malalaking bagay ang pwede niyang ibigay sa tao, kundi yung parang maliit na bagay lang na tinitignan natin. Dito po yung makakain nila, no? Yung tinapay, yung tinapay, no? Hindi naman hiningi ng mga tao rito na hindi naman sila lumapit, "Bigyan mo kami ng tinapay, bigyan mo kami ng makakain." Pero here is our Lord taking the initiative na ibigay itong maliit na bagay na sa sandaling yun ay kailangan ng mga tao. Ang pagkain, ang tinapay. Na, at dito po natin nakikita, hindi lang binibigay ng Panginoong Diyos ang malalaking bagay sa atin tulad ng career, kayamanan, siguro kapangyarihan. Ultimo yung mga we take things, we take for granted. At dito po, yung pagkain. Na, kaya sa atin po, tingnan lang natin, big or small things, eh, kukumpletuhin pa rin, na pupunuhin pa rin, at gaganapin pa rin ng Panginoon. Kaya sa Panginoon, maraming salamat sa mga pinagkakaloob niya sa atin, whether big or small. Itong lahat ay mahalaga. Salamat sa mga tagumpay na ipinagkaloob sa atin. Pero maraming salamat din sa mga kung minsan di natin napapansin na maliit na bagay na kaloob niya. Na, pero kung wala yung mga maliit na bagay na yan, eh, mayroon pa ring kulang sa ating buhay. Kaya itong Panginoong Diyos, He really is a God who provides for all our needs, whether big or small. And again, thank you, Lord, for providing for all our needs. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinakahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu." Para king Santa Iglesia, palagi ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing mayayalipit, atuklasan da sa ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king misan a aldo, munye lang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, bustan tamung mayatul tana ngeni king sakramentu ning pamakisut, ban e ta mipahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud iting kapulungan a makatipun keti, ban bunye kapurian keka. Akit mi sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makasindi la ring speaker nyo, Kenneth. Sino makasindi ing speaker? Bunduk-bunduk at matagal la, pati sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at matagal la, pati sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, ing sadya ing dalan ning Ginu, itulig yu ing dalan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at matagal la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at matagal la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag mamarakit na la, ding maglak mamaramdam na la, ding pile teteran king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at matagal la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at matagal la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, mananasanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lantok nang ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagmaba ing pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Pu, mikakapatad, masia tang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nya ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sabian mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryo ning katawan at daya ning Ginu, a mitatag ban sumaup kekami, Wasan na ke sana karing kasalanan mi, at isadya para king daratang nang kapiestan ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan a metanan, luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.